Единая Россия партин «Культура малой Родины» проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри театрсене ҫӗнӗ транспортпа тивӗҫтерчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти эксперименталлӑ драма театрне «Газель» пачӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем вара ҫӗнӗ автобус уҫҫине шӑпах отпускран тухнӑ тӗле илчӗҫ. Театр ҫуртӗнче ӗҫ шавӗ ҫаплипех лӑпланмасть. Мӗнпур ӗҫе чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Артистсемшӗн вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать кӑна-ха. 87-мӗш пултарулӑх сезонӗ уҫӑлнӑ тӗле субсиди укҫипе Грибоедов камичӗ тӑрӑх «Чацкие горы уму» тата «Волков юмахӗпе Волшебник изумрудного города» постановкӑсене хатӗрлемелле. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе республикӑра кӑна мар, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче паллаштарма пултарччӑр тесе 30 вырӑнлӑ пас автобус парнелерӗҫ. Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Юрий Кислов транспорт уҫҫине театр ертӳҫине Елена Николаевӑна тыттарчӗ. Ҫавӑн пекех «Культура малой Родины» проектпа килӗшӳллӗн тивӗҫнӗ 10 миллион тенкӗ грант укҫинчен театр валли ҫемҫе пукансем кӳрсе килнӗ, музыка студийӗ валли сасӑ хатӗрӗсем те туянмалла. 280 спектакльтен 153 спектакльне пӗр хамӑр сцена ҫинче мар тухса вылятпӑр. Эпир районсене, хуласене тухатпӑр тата регионсене тухатпӑр ӗнтӗ. Кӑҫал пирӗн планпа эпир Мускава ҫитсе курасшӑн. Тата ӗнтӗ эпир планпа кӑҫал Питӗр хулине кайса курасшӑн октябрь уйӑхӗнче. Культура министерстви уйӑрса панӑ укҫапа эпир обменные гастроли вырӑсла теҫҫӗ. Ҫак ылмашӑнса вылямалли мел вӑл. Пирӗн пата килеҫҫӗ Тулӑ хулинчен ача-пӑча театрӗ. Эпир вара Тулӑ хулине кайса курасшӑн октябрь уйӑхӗнче. Ҫавна май театра ҫӗнӗ автобус парнелени питӗ вӑхӑтлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ артистсем. Аякри куракан патне тухса ҫӳреме хӑтлӑ та меллӗ теҫҫӗ вӗсем. Культура министрӗ Константин Яковлев та транспорта артистсемпе пӗрле пахаларӗ. Питӗ илемлӗ проект. Пирӗн ӗнтӗ Единая Россия парти хушни пирки ҫакӑн пек илемлӗ пирӗн театр валли ҫӗнӗ автобус. Автобусне кӗрсе куртӑмӑр, тӗлӗнмелле автобус. Мана калас килет, самолетри пекех, унта телевизор те пур, тенкеллисем те выртма та пӗлтереҫҫӗ, канма та пулать, питӗ лайӑх-мӗн условисем. Ҫавӑнпа та шанатпӑр паянхи кун пирӗн театр, ҫамрӑк театрта ӗҫлекен артистсем инҫе ҫула кайса килме пултараҫҫӗ, савӑнса пирӗн республикӑн ҫитӗнӳсене тата та инҫе ҫула ҫитерме. Ҫавӑн пекех культура министерстви пулӑшнипе ҫӗнӗ сезонта Шупашкарти пӗрремӗш театрсен форумне йӗркелесшӗн. Унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен хӑйсен чӗлхипе вылякан ача-пӑча театрӗсем хутшӑнмалла. Наци драматургӗсен лабораторийӗсене ирттересси те йӑлана кӗрсе пырать ҫамрӑксен театрӗнче. Ҫавӑнпа та пысӑк яваплӑхпа ӗҫлемеллине туйса хатӗрленеҫҫӗ ҫӗнӗ сезона артистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.